That is an altar. Uyalikana ngenye imini. Elkanah the other time Unabafazi ababini. has two wives, Uhana noPenina. Hannah and Penina. UPenina uyazala. Penina was able to But give birth. akazali uHana. Hannah was unable to Ithi give birth. uyalikana ngenye imini. And Elkanah the other Uphethe day etempileni esibingelelweni. going to the temple Uyobulela. to give thanks. Wathatha uHana noPenina. Took Hannah and Penina. Umbuzo Hana uyaphi kodwa unanto The yobulela. question is, Hannah, where are you Wathi going? uHana noba ndizali. He said that he will Bathi give ndiye endaweni yokuhlangana. but I am going to a place of an Apho izinto zenzeka khona. where things happen. Ezingekenzeki zizawutsalwa That zezenzekileyo. has not happened will be attracted by God. What the fact that I'm still alive. What is the fact that it disappeared? I deserve to thank God. I don't go there to brag about the kind that I have received. Akukho nto ndinayo. There is nothing that I have. But into endinayo There is ndim. nothing that I have. It is I. Ndim into endinayo. I that I have. Andinadini esandleni. I don't have anything in the hand. Idini lala altar ndim. Sacrifice is me. Ndiyanibungeza ngoko ke babanjwa benkosi. Ukuthi niyinikele imizimba yenu. Ibe lidini elingcwele elikholekileyo kuThixo.